Le drapeau canadien-français, ce qu'il est et pourquoi, par le chanoine Lionel Groulx. Le drapeau canadien-français. Drapeau d'azur à une croix d'argent cantonnée de 4 fleurs de lys du même, convergeant des angles. Ainsi le décrivent les héraldistes. D'où nous vient-il? Se recommande-t-il par quelques titres historiques? Les couleurs, le dessin général en sont empruntés au vieux drapeau de l'amirauté française et même au drapeau commun françois. À la suite de l'édit de 1661, voici comme se compose l'un des 3 pavillons des navires de Normandie et de Picardie. D'azur à une croix d'argent, pendant tout le XVIIe siècle, le pavillon de commerce de Calais n'est pas autre. Après le même édit de 1661, le pavillon commun français nous offre 2 spécimens. Les deux se ressemblent pour le fond. D'azur à une croix d'argent, il se distingue par ses simples particularités. Sur l'un, au centre de la croix, un écusson bleu orné de 3 fleurs de lys. Sur l'autre, au même endroit, la couronne royale, celle-ci surmontant l'écusson bleu à 3 fleurs de lys. Les Canadiens français veulent un drapeau qui se rattache de quelque façon à leurs origines françaises. Que leur faut-il de plus? Celui qu'on leur offre n'est pas d'une invention canadienne ni tout à fait un nouveau venu. Nous lui avons fait subir quelques légères, ou très légères, modifications. En somme, il reste le drapeau si bien connu de nos pères, celui-là qu'on promenait jadis de Montréal au Golfe et les voiliers de France et les navires sortis de nos chantiers. Par ordonnance du 9 octobre 1661, nos navires marchands eux-mêmes, écrit Charles de la Roncière, un grand ministre de la Marine, Colbert, arborent l'ancien pavillon de la nation française, bleu à croix blanche écussonné de fleurs de lys. N'allons pas l'appeler d'un nom plus ou moins exact, le drapeau de Carillon. Appelons-le le drapeau canadien-français. Il nous plaît, et a bon droit de proclamer notre existence et notre réalité de nation. 2 nationalités, dont la nôtre, aimons-nous encore rappeler, ont fondé la Confédération canadienne. Ils vivent côte à côte dans l'égalité de leurs droits. Une nation doit posséder son emblème national. C'est par ce signe principalement qu'elle s'affirme devant le monde. Un jour viendra, espérons-nous, où, les vieux impérialismes étant morts, le Canada arborera son drapeau à lui. Même alors, et même en arborant le drapeau de leur pays, les Canadiens français, s'ils veulent affirmer leur nationalité, devront garder le leur. Les plus solides, les plus urgentes raisons du monde pressent aujourd'hui les Canadiens français de se grouper autour d'un emblème national. Nous ne sommes si divisés que pour avoir laissé s'affaiblir les idées mères, les sentiments unifiants et collectifs autour desquels se groupent les peuples, les nationalités. Des maîtres ignares, aidés de politiciens, ont tué chez nous les idées de nation et de patrie pour y substituer leurs infectes idéologies de division. Pendant ce temps-là, on nous ignore, on nous méprise, on nous bouscule. Les Canadiens français finiront-ils par comprendre que s'appliquer à s'effacer, à compter le moins possible en son pays, est une méthode assez peu recommandable pour conquérir le respect? Cesseront-ils d'écouter les officiels naïfs et pompeux qui leur prêchent, sans mesure et si maladroitement, la théorie du canadianisme tout court? Le canadianisme tout court, tel que prôné par nos caudataires, ne sert splendidement qu'un groupe au Canada, les Anglo-Canadiens. Il n'aboutit qu'à la suppression d'une nationalité, la nôtre. Brandir un drapeau n'est pas tout. C'est quelque chose. C'est peut-être beaucoup. Le drapeau est le signe, l'affirmation d'une fraternité nationale. Il peut devenir le principe d'un ralliement. Arborons le nôtre. Arborons-le comme un défi à tous nos revirés, à tous nos renégats, à tous les pusillanimes d'en haut et d'en bas. Arborons-le partout, sur nos maisons, sur nos édifices, sur nos places publiques, sur nos poitrines, comme un retour décisif à l'esprit de nos pères, comme l'affirmation sans réplique de notre volonté de vie. Lionel Groulx, prêtre.